Azul fell-awen. Ass-agi bɣiɣ ad partageɣ yid-wen seksu d useqqi. Du coup, heggaɣ-d aksum, srekmeɣ-t, kkseɣ-as akk aman ur nelhi ara. Rniɣ-d llubyan tazegzawt, srekmeɣ-tt, kkseɣ-as akk aman ur nelhi ara. Heggaɣ-d lbaṭaṭa, lebṣel, gezmeɣ-t cwiya cwiya. La carotte, lḥemmeẓ. Xemmeɣ ṭumaṭac, snat ṭumaṭacin, miksiɣ-tent, rniɣ-d snat ṭumaṭacin timeqqranin, le concentré de tomate, le thym, les herbes de Provence, lkemmun, paprika. Rniɣ-d leɛqur useqqi n tmurt, i d-ceggɛen di tmurt. Lemleḥ. Rniɣ-d la courgette, gezmeɣ-tt demi-lune. Rriɣ aksum ad yeww, rniɣ-as lḥemmeẓ, les carottes. Rriɣ-ten akk ad wwen ensemble au départ. Ad rǧuɣ ad rekmen. En attendant, ad heggaɣ-d la quantité n seksu. Xemmeɣ cwiya n zzit. Ad tt-ḥulleɣ akk gar ifassen-iw bac akken ad s-tekcem akk zzit daxel n seksu. Ǧǧiɣ ad tekcem, ǧǧiɣ-tt ad testeɛfu cwiya daxel n zzit. Ensuite, ad tt-slileɣ, slaleɣ-tt bien. Rriɣ-tt ar daxel n teksut, ad tt-rreɣ ad tfuṛ. Voilà, atan tfuṛ-d la première fois. Meskud akka terɣa, ttrucceɣ direct s waman yeḥman cwiya, bac seksu ad isew bien aman, d-iffeɣ d aleqqaq. Ḥusseɣ belli ixuṣṣ cwiya aman, ad s-rnuɣ. Ad s-rnuɣ aman alamma yeffeɣ-d, ilaq ara ad yeḥluli, ilaq ara ad yeqqar, ilaq juste milieu, ad yesker kan. Bon, nekk ɣur-i ixuṣṣ cwiya aman, du coup ad s-rnuɣ une petite quantité. Après, ǧǧiɣ ad isew aman. La sauce-inu trekkem, ad s-rnuɣ llubyan, ad s-rreɣ llubyan ar daxel. Ad s-rnuɣ lbaṭaṭa-nni taknut. Ad s-rnuɣ le mélange les tomates. Voilà, seksu yeswa yakk aman. Ad rǧuɣ ad d-terkem la sauce n useqqi. Ad t-rreɣ ɣer daxel useksu, ad t-rreɣ ad d-yeww une deuxième fois. Sɛiɣ une grande quantité d-heggaɣ n seksu. Du coup, ad s-fuṛeɣ la deuxième fois en plusieurs fois. Ad mellḥeɣ seksu. S-rnuɣ cwiya n zzit. Ad t-rwiɣ akk bien bac ad s-tekcem zzit encore une deuxième fois. Après, ad t-rreɣ ad ifuṛ tan, aseqqi yerkem. Ad rreɣ la courgette-nni bac akken ad ifuṛ seksu sufella la courgette. Voilà. Voilà, atan ifuṛ-d seksu une deuxième fois. Dayen yewwa. Yewwa seksu d useqqi. Ad s-qeɛdeɣ irkelli, ad t-ǧǧeɣ ad teffeɣ akk la vapeur. Voilà. Voilà, sfureɣ-d kan une moitié n wayen i d-heggaɣ, ad rreɣ ad d-ifuṛ l'autre moitié. En attendant, sqeɛdeɣ akk, ssufɣeɣ akk la vapeur-nni n zzyada. Voilà, atan yewwa seksu-inu à la fin. Aksum yewwa bien. Lxeḍra yakk tewwa. Bon, ssarameɣ-awen taggara lɛali. Ar tufat, ncallah.